se dit är fatal. Det är något dronal. Sempre je que juste är jutro måstarna. Sempre vill vi rösta tjänga. Och vill vi rösta banda. Det lyfter många rösta. Min måste några rösta. Det gem att komma sig. Därför möter tusch. En män får man följa efter det stoppen med sig krusch. Sad je ono veselo. Evo te, dio je svijet otišao. Ej, Mali, znaš šta mi se jučer dogodilo? Ej, sjedim dole kod kazališta i cugam i dolaze dva komada, super izgledaju, stvarno me. I slušaj. 16 godina. 16 godina? I okej, ja sjedim i sad jedno dolazi i gura mi nogu i kaže ovako mi u facu mi kaže kao jebala bi se s tobom. Slušaj, nema veze, slušaj me. Kao ne možemo kod mene, bla, kužiš sve. I kao idemo kod te frenice, ta frenica ima prazan stan. Ali kužiš, o čemu je fora? Slušaj me, fora je tome, jebala bi se ta druga. Kužiš, oba dve. A oba dve imaju zajedno ko ja. Ne mogu vjerovati, zašto meni pričaš? Ja moram biti ljubav, moram te pljunuti, izaći van iz auta, šamarit, ne znam, reći nešto, ne znam, ne kužim, zašto mi to govoriš? A pričam ti da vidiš kako je. Sad, baš u ovom trenutku. Mislim, ti uvijek nađeš pravo vrijeme, to je nevjerojatno, to je pun pogodak, on je genijalan. Šta me jebeš? Šta me jebeš? Ma ne jebem ja tebe, nego ti nemaš nikakvog takta. Pričam ti jebote, šta je, šta se događa, šta me jebeš? Šta se događa, šta se događa? Događa se to što se događa, a ne 16 godina. Ma da, jebote. Treba njega pitati da li ja sam te stvorio, sad me jebeš. Nisam čula, oprosti, šta si rekao? Ovo, ja sam te, što si ti mene? Čula, nema veze. Ne, sorry, što si rekao? Ja sam te... Čuj, Mali. Ne, makni ruku, šta si me ti? Ej, baby, čuj me. Mali. Makni ruku! Mali. Ej, jebeš, okej, pušti to. Čuj me, kako ću ja znat da je ovaj mali baby moj? Kako ću znat šta je baby moj? Jebi se! A jebi se koze.